Allahu Rabbi, Rabbi ya Rabbi, Allahu Rabbi, batuan kita Nabi Muhammad. Wahai sahabat, saudara, wassalamualaikum segala ulun sana. Oh, di masanya kini, jo kalau dibuka orang bapi tua sangilah bagai saja. Sadonakandanya sabui sajo sadona ranca. Ditimbang indah digammat tetapi panyo indah talata. Begitu wahai sana rangku dahulu mangko ditolak. Pergaulan tolan aja ngarusa wahai saudara cubola pikir walau kamano tolar panggi walau kamudi atau kaili. Jangan terkasihan, jangan basi persia bujai. Sadang menyala minum air sedang menyulu agalak tasambi. Baik kedengaran
Aku karuai ala rusua tamano menyembah tadape paru bagaruang ko jalani hai ala gadang hidung akawan disembah kapan kakak ujung kota sembah de kayana lancung utang babayar atau hidung akhiran kunya ke dalam sabuanyo lagi nang ke dalam sidang apalagi kita berada di ranah Minang di Minangkabau adalah kambang talangkan dimasukin di mana kau Ali maula alane karano inalu coba dipape orang lalu orang datang ada keleru lah habi gali de goyang baju labi miang de tetap sapu de gara kagara de goyo kagoyo de aco bagara lah hilang malu kalau tak ingin ayah dan ibu bamina tu balu lama dape cucu yo naja la kaleru de la jojamu dari kami aduh ladalai makola kami sambung lekana dosa abadnya giliran latipo popolo ade para tokoladi mungko apolagi sirekan kami wahai sabanta ajako arjuna minal huragabari inamul adalah sodalai mengaji di muka asamu badoi pula di bakanda apolo ladalai de bakanda bana ke kami ba aduh mandi cinta iyo delai ulanan antibo iyo sumur ladi gali delai ailan ayado iyo lana de kami ta cinta iyo delai ini iyo dari kami ba aduh dari lama yo Allah iyo Allah
La de mano tinga nyore ayamole ibarat la de rangila la de nangila ana la yang Mano la sungai nyore na milama la la amana yang oi amana yang ayang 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 mano kubur nyore ayamole ibarat la tabana Allah nahil Allah ala Allah yang ibarat bapa di pacuan anku do dijadukan ayeuna iyo pacuan kuat dang tuanku kanti bo bali diampe jo Oleh kapar para lore ampe jo olimo Ola siya pola nana kala mela kabahati ibo Hai misalan lai suatu lare umpamo Odalai kolai sambungan Lagi termenar kado Odalai ko kona monyo Memang ikolan sambungan curito sirekan kita Akatujo amalada singajo Anakaranu pengajian ladalai penting yang dekito sekali nanti dalam agama lana Islam agama kita dalai suruh lana jotaga di dalamnya iko pengajian dari kami bado palkaro diri yo kaji dibaca ado di kita dan diri orang diri pulo kado kita wahai saudara ya aikiwani la ilaha illallah ne paham di hati jadikan cermin langit jauh bumi apa mandang si hari belai maju di sini alam lada memandang diri aduh hakiki dengan adolai majazi oh malie alam la iyo memandang diri malie diri la iyo di dalam diri aduh hakiki aduh majazi dipandang nalahi batin terkasih dalam nabatin rasio tak sembunyi kalau hari
Bye.
yang sualanyo badanyo. Tetapi dia jangan deh bapak Boba ego salah deh harimu. Ibu kamu kasihkan oleh marajun karena muji pengalaman di dado. Tetapi di manoke turun basila watanu watanu tatapju. Aku lagi dah Arjuna minangan memang aku nanti begitu. Maka kami awet tanukan kasana deh sudaro. Balakan balon balon Indonesia balon itu tanunan hioe balagumi balangi hioe adunado balunan hioe basabuko adune banarayo. Iyo ditangkang itu bana, iyo nakami depareso, iyo basa nabi dalam hati, basa joti dalam iro, iyo punya nakami laparin dikano dengan satu persatu. Lalu iyo Tuhan itu iyo bernamu di nawayo siapa namu ede bali yo wakatu yo ede huluyo kurang memberi namo Allah siapa yo ede nyukulo mangko ede bernamo Allah aku dan bana ede sababnya iyolah jadi desikit itu kami mamasan denyotayo. Iyo indah panjang-panjang, indah tebal jelo-jelo, iyo biya agak sangine, asalkanlah iyo debajaso, asalkanlah debadat ibarat haji denamoto. Itulah pertanyaan Dari kami nambado. Lagi pasang tanya dolar agak ada maiko. Imagilah maju memang akan luar biasa. Irama denyo jamil atau irama muarojebu. Irama ladanya ini diambil dari negisanya tuh. Tentang seorang perempuan itu ditapilah denyo kematian suami ini Allah maratuh. Kaya mana para kamu minta kuliah kakairo. Anak nomor 2 minta auto mereknya Pajero. Anak nomor 3 minta HP nambah merek Oppo. Ayana nampal yang pun suka memang luar biasa. Isiko dekun dono dapat dalam air mata. Hati yang tengah ringin yang baru datang dahanyo. Aku tinggal ayahnya malah ditinggal bapak. Hidup di tengah dusun tumama tak boleh kami. Hidup di tengah dusun Malah kamu indah baginya. lagi
Mari
macam saja yang minta digandakan yo. Tidak, tapi tidak malam. Dekat kuya beni yo dan dalam kokai. Yo hari yo malam hari makan ke restoran ini minta balik motor sedan. Pandai mana ngopi Melayu. Anak kemai si satu-satu. Baik mana megala. Isi dompet yang kau tembak. Baik mana megala isi dompet dan kau kubah. Kau di dendo, data kau di dendo. Banyak-banyak kanda itu. Baju baru kacau matu macam-macam satu. Anu minta ditandakan yo. Hari dia malam hari makan ke restoran ini minta foto saja lah lebaran. Iyo nyote mai si satu-satu. Baik mana megala onda megakonan inyo minta. Dari kami nanabalu ini dikandakan iyo ladakarakan dito. Kepuana rantalai donaku dan naseru. Kalau Honda masih berhutang, ini jalan dekat dia. Kata bini kalau berhutang dia. Aku salah denai ma, aku salah denai pa, aku salah denai sampai kini halus babini. Lagi ditanyakan lagi bagai aku labai, aku labai mungkin awak angkat mai si dundai. Mungkin sudah ikut iyo dengan ada bini. Dia tu
Kerabat